Aja avāwui zimiksho hili Avuramna leishilāk eina nana kasatsangmilu da kahowui vang, Avāva Varivarali ningshiya. Kala Talui Baptist Church wui yaokahoma Reverend Mingyao Zimik, Yahomshina Ungyo Lungleng, Board of Deacons, khawui khararnao, naoshinao, mayar ngalā, nathum saikorali i kala ishi shimkhurwui salam mida leiya. TBCI Imphal wui einala salam mida lei. Chimang maningla 2016 li ikharawui shongza awui last journey chili Talui khuna mathālāk eina welcome sākhami ningshilāka. Arui ina rāda khalei hi i theologian la maningmana, theme dala khanganing maningmana, kha Avuramna kaho chili ringphānai, kaho chili khisāda marāra khalei chieina hili khanganingna. Ina aja Talui Baptist Church hili khanganing hi eina ngasunda Platinum Jubilee, Women wui Jubilee chili ishi TBCI wui pastor wui apreiva atula rāzanga. Ana khi hāngkhala jiakha, ya, Talui khu hiva kashungnai, songainai, athumwui ot sākathei, plan sākathei, da hānga. Kayākha ringphānai. Chimang maningla, Tangkhul khu Manipur wui mibing saikorana Talui jiakha kathem thangkhamei kachungkha leiya. Reisanglāka, khu chi songailāka kaji kachungkha hāng, makahāng maningmana. Ithumla shārāya, ishāvawui ramna kajiwui eina kahāngla maningmana. Hi kachiwui eina rākhala jiakha, William Pettigrew na Vareshi hi Varewui tui hākashokli Ukhrulli kharā eina Taluiwui yaron tharuk lairik vātamra da Taluili vālaga phangāna Vareli khuisanglaga ruihikmiya kaji Talui Baptist Church wui thotchanli kapā samphanga. Chimang maningla, i ishāvawui avā Arim Raikhan awui amingla kazang, kala khangatei khangateila kazang chi kapā samphanglaga, ya, ringkaphā chi khi hāngra. Khararchan hi, thotchan hi, anaongarābingli hāngkachithei, hithāda thotchan haikhami hi darkar sālāka. Hila ili hānglu jiakha shimluikat kathāna. Kasak katonga athumna kayākha chotta ringrālaga, Vareli khuisanglaga, awongarābingna, avāngarābingna aja rāshungda kachot kachāng phunglaga zatda khalei hi kachangkhat avāngarā nathumli songailāka, ningshilāka kaji hāngngai. Avawui zimiksholi avabingli masotmiya. Nathumna sākahai chi ithum ringphālāk haira kho da avangarābingli church li ranu, shimli ranu, masotmisera. Chithāda sāda aja avāngarāwui zimiksho hili ithumwui thotchan chi phaningunglaga, avāngarāna khāngkahai, avāngarāna Vareshi sākahai, avāngarābingna kahāng nganālaga kazat chiwui mangā eina ithum katonga hili pamlaga Vareli sokhami atam samkaphangnei kaji hāngngaiye. Chimang maningla, arui Bible pāmikahai chiwui vang ningshilāk haire, mathālāk eina pāmihaire, Lashiyo, Panmayo chila, nali ningshihaire. Ina Bible text hi mavāranglakha, Avāwui zimiksho hili rāzangkahaiya nathum kaikhava avā makhalei zangda leire. Inaongarā kathā avā makhalei, arui rumeinaobing laa kasā chi kayākha leishi. Avā maleimanei da ning kateo masāsei. Avāli langmeikharda, hakmeikharda, Avā Varivarā leida lei, ali chihānlaga okthuisei kaji hāngngaiye. Chimang maningla avā makhaleibingli tuikhur akha hāngngai. Avā maleisālala, avā kharar, avā kato, awongarā khaleibing, Vareli kathei khaleibingli nathum chānsam sālaga, kharing kharak katonga khararchan sālaga ringakha, sokhami samphangrei kaji hāngngaiye. Arui Bible text chili kapā atamli, Bible wui first mingpho chili kaphā miwui ringkaphā jida lei. English wui version liva Traits of the Righteous ji. Traits of the Righteous ji chi kakhalat atamli, iwui ning thāda ili hānglu jiakha mashungmeida yang, khamashung kharong khangarongwui ngakhei khangkahaiya otsak kajina mashungmeinika kaji hāngngaiye. Bible kathembingna khalatkahaine, athumli khayet maningmane, kha ina thāda kateokha traits kaji chi of the righteous jihaokida khamashung khangarong bingwui ngakhei khangkahai otsak hiwui maramli kateokha ithum pheingarumsei kaji nathumli hāngngaiye. Verse 1 li, Proholi solu, Proholi khangachee mi sokhamine, awui ningkhamili ningyāng khaunga chi, awui ningkhamili ningyāng khaungabing chi. Yang, khangachee jiakha ithumwui ningli, khangachee, Varivarāli khangachee jiakha ningli khi rādo? Khangachee ji, kaji eina Varivarāna ithumli khangachee eina, khamachit eina ithumli rākra kaji maningla, kha khangachee jiakha ali awui kahāng khanganā, yang ali khayākashi eina Varivarāli ithumna kashura kaji hili khangachee chi, chili hora da phaninge. Kala ringkaphā jida lei, yang, Tangkhul Bible liva sokhami jida lei, English Bible liva ringkaphā jida lei. Kha ringkaphā chila sokhami apong akhane. Kha ina arui hāngkhangaipa hi, awo ayibingna, kharewui awo ayibingna ithumli Vareshi khuirāmihaire, Vareshiwui kharing kharak gospel kaji hi, yang, khuirāmihaire. Kha aruihonwui thotna kathāda ringlikhala? Aruihon okathui hili ringda khaleine ithum hi. Okathui hili kharing atam hili, mei, ava avā akha sāda naongarābingli phāngasangngailāke. Avāngarābing hina, avangarābing hina, naongarāwui vangda, naongarāwui darkar katonga hi mikhavai sāi. Athumli kashai kashak, kashan kachon, kashuk katam, kala athum hi ot sālaga, ot akha phunglaga, tolop zālaga, shim sālaga, shimlui mathuisanglaga, chili ringphai. Ithumna hotnākahai, lui vālaga, lui khavābing china chotlāk eina lui vālaga, chili ngarankhuilaga, chiwui paisa chieina naongarābingli athumwui school fees, college fees, athumwui khavāt katonga chi ithumna sāshap, ithumwui sākashap miya. Office kakābingnala chi papama. Business kasābing chinala chi papama. Ithumwui kachot chi, athei khamathei chi, okathui hili athei khamathei chi, naoshinaobing china ot akha sālaga, akhalatta ringkashap, akhalatta nganingkashap, awui shimkhurli thākkashap chi kasā eina ava avābing ringphai. Maningmala, ringphai kajiva mili mapozāmana, akhalatta ringshapa. Kha Bible na kahāngpava, Matthew chapter 6:33 li, Varewui wungram chi phārilu, awui khamashung khangarong chi phālu, chithākha katonga chi ngarumsangmira ji. Yang, Varivarana, Bible li Varena, ringphālu, kaji khiwui vang kajiya i ringphai kaji mahāngmana. Nathum tharlu, khikhala chila i katharana ji. Yang, Mark chapter 8:36 li, mi akhana okathui katonga samphanglala awui mirin shimānhaiakha awui tongkazā khi leikhala chithāda hānga. Chithākha ithumwui kharing kharak hili naongarāli masemsa jila, naongarāli lairik matamngasaksa jila, mi masāngasaksa jila, maninglākmana. Maninglākmana. Chila sāra. Kha khamataiyava Bible li hāngkahai, Vareli phālu, Vareli phālu kaji hina khamataina. Thākha ithumwui kharing kharakli, shimkhur akha kharing hili, avāngarābing, ithum awo ayiwui acham, awo ayiwui otsak chi shurda leila, zatda leila, kaji nathumli ngahānngai. Kala i zatda leiya, i shurda leiya kaji chi kachichāna ngahānkāshapra kaji phaninga. Wuklung kapeo yangsa. Arui atam hili wuklung kapeo yangsa. Hili rāda khalei ithum saikora, iwui kharing kharak mashungda leila, mashun eina ringda leila, tui matui mang eina matuilaga, khanukliva ngateihāng eina lingda leika, iwui tui khamatui chi tazak tarak eina, mashun eina ringda leila kaji ngahānngaiya. Ina arui atam hili khararchan akha hāngngaiya. Khu akha hili kong kahak akha zati ji. Kong chili sāmathā khavai da aramwui mibing china sāmathā khavai da mi akha tolop milaga hai ji. Tolop milaga kahai chi, ana khamakhao chi khuishok, khuishok, khuishoklaga tara chi mathālāk eina longngasak ji. Yang, chieina aramma tara chi mathālāk eina khalong eina mibing china yanglaga, as, tara mathālāk eina longda leisai. Khiwui vang eina ali tolop milaga hairakhala da ali khuishok haosa, tolop chi mamisa da khuishok haowa ji. Khuishok kahainava, awui kong longda khalei chi, khamakhao chi rāhaisang, rāhaisanglaga ara kong chi puida tara chi malongpaithu ji. Tara chi malongpaithuda pankahai, tara malongthu chi, khamakhao china katongana ithumwui manglārinla china. Ithumwui manglārin hi sākhamathā, atam kachida sākhamathā hi zanga. Yang, kong longda khalei chi ithumwui manglārinna. Longda khalei chi ithumna masāmathāakha, kapan leihaowa. Yang, ithumwui mirinli avā akha sāda naongarābingli seihā kasāwui mirin hi ringchithei ngasakngai. Ringchitheida leira, ringkachitheila. Kha ina aja hāngda khalei hi point kathum hāngngai. Hi ithumli latluida phaning ngasakngai, machuk ngasakngai. Khiwuivang, avā ngarābingna, awo ngarābingna, ithumwui ramli, Taluikhu hili, Manglā Katharawui, yang, mirin ringchithei kahai chi ngasām kahai masāngasakngai. Mangasām ngasaksa. Iwui mirin eina, nawui mirin eina, ithumwui chinaongarā, ithumwui naongarā, naothot, naothot, ithum chi chi khuivā khavai sāsa. Thākha kathāda ringchitheira? Nathumna theimeiserda khaleina. Hili khararnao kachungkha zangda lei, kathem kathem thangkhamei kachungkha zangda lei. Nathumli masāmana kaji maningmana. Kha naongarābingli seihā kasāwui kasak kapai. Khiwuivang ithum seihā sā? Khipāli seihā sā? Kathāda seihā sā kaji tamchitheida leila? Khanuithotbing, nathum thangkha avā sāra, ava sāra. Aja restore sākahaibing, nathumli hāngngai. Ithum khipākha hili kharā hi morei makaphung mazangmana, mashung kahai mazangmana. Kha thāi chilala, Varivarali yangkālaga, ali yanglaga, ithumwui pheichon hi mashung khavai, ithumwui pheikar hi mashung khavai zatsa. Thākha i seihā kasā thukta zatda leila, phakazāli, kapi kapamli, yang kathuili, seihā kasā mang maningla, kha iwui khangui atamli Varivarali hāngkaphat, ili Varivarana sokhami chi ina ali masotkhami. Ina darkar kasāli posa, kha ithumwui seihā kasā hi kachungkhava kapomang haowa. Chieina ina aja hāngkhangai pava, seihā kasā kaji hi, ya inaongarā, ithum seihā kasā hi leiki jikho, khiwuivang ithum Vareli khararchan kasā hi leiki jikho kaji hi tamchithei ngasakngai. Kajiva naongarābing hili seihā sālu, seihā sālu kajina da. Kha seihā hi khiwuivang sā, khipāli sā, kathāda sā kaji matamchitheiakha, athumwui manglārin chili ithumna chithāda matamchitheiakha, chuikhamei pheikar chi kakhui chi atam zanghaowa kaji eina kahāngna ina aja kahāng hi. Kala chimang maningla, kachungkhana hānga, yang, theithangkhamei kachungkhana hānga. Shimkhur seihā sākhangarum, English eina hāngakha, "A family that prays together stays together," chi. Yang, seihā sākhangarum shimkhur chiva, nathum seihā sāngarumchingakha, khokkha sāya, yang, zatngaruma, khokkha sāda zatngaruma kajina. Chieina ishi shimkhurla, ina thāda example akha. Ithum, i hi Vareshiwui shimkhurli maringkāthukida, ithumli seihā kasā matamchitheimana. Seihā hi kathāda sākhala, fasting hi kathāda sākhala matheimana. Nathumva Vareshi shimkhurli rarkahaokida theida leira. Kha theisālala tamkachithei chi phāya kajina. Iwui ishāvā Meiteina, ishāva Taluina. Kha thāi chilala ithum hi Vareshiwui kharing kharak eina ithumli Vareshi sāda maringkāmana. Ishāvāna ili makhamlākmana, Vareshi sāga kaji atamli. Ishi chinaongarā khipākhala Vareshi masāsāmana. Kha ara katonga Vareshi sāhaira, chiwuivang Varivarali ningshiya. Kala chimang maningla pastor kasāla akha zangda lei, chiwuivang Vareli ningshiya. Ina kahāngpava, Vareshi kharing kharak hi mapaimana. Saklāka. Ithumna naongarābingli lairik tamkachithei thāda, ngathor thui, zātham hāng, nao chili phāwuimi, naowui dress sāmi, naoli kashakazā khami mang maningla athumwui fees mi, athumwui atam mi, athumli atam mi, tuition khuimi, kayākha sakda hotnā do, sakngada hotnā de. Kha ithumna athumwui manglārinwui vang phāwuimi chi chi, chithāda sāda leila, ava avābing, kaji hi ngahānngai aja zimiksho. Naongarābing hili seihā sālu kaji hi avā ina, ava ina sāchithei kakha athum kasāna, chili kashurna. Avāna masāakha naongarābingna sāki kaji saklāka kaji hāngngai. Kakhaneli, Bible kapā. Bible kapā hi darkar sālāka. Yang, Khalat Luiwui 11li hāngda lei. Bible hi phārihailu, wuklungli, ningli. Kala ithumwui naongarābingwui apāngli, khavaili, yang, napmilu, apāngli masāmilu, zatlala, pamlala, pilala, thuilala, athumli tamchitheilu, jida lei. Kayākhana ithum hili ava avā kharābing chi, iva theologian maningmana, iva Bible matheimana, iva matamchitheirarmana, i Sunday school li chihoya, church li chihoya, china mashapmana, ava avā ngarābing. Bible hi ila yang mapāsāmada. Ishi shimkhurla seihā chi masāsāmada. Kha church kālaga ithumwui pastor bingna ithumli chithālu, hithālu kaji atamli, ishi shimkhur hi, iwui kaphaningli, ya, Somdal, khuli phuvāki jihaokida, iwui ava avā, iwui chinaongarā, Vareshi masāmana, athumna, ina Somdalli phuvāhaiakha, ishi awongarābingna, ishi ishāwona, ishānina, athum ngashikhaiakha, mashoila chi ishāva ishāvālila, mashoila Vareshi sākhangai chi rāra da phaningsai. Maningmana. Hiva kachichāwui wuklungli phunga. Varivarana, Varivarali polaga, Varivarana pangshap milaga kazat maningakha, mili kathā, kachihān china maungtāmana, kaji hāngngai. Seihā kasā chi, naongarā nganuilakha, seihā kasā, thangkachida family worship khalei. Family worship chili Bible pālaga tamchitheilaga masāsālala seihā sāngarum. Ishi naongarābing hi khareli chikathā chi marak marakli sāi. Naodava, hiva mamashungmana da Sunday kachida sāi. Hiva mashapmana da thangkachida seihā kasā lei. Nathumwui mangāli hāngngai. Ina i phāya kaji maningmako, manglā thukta zata kaji maningmako, kha hi darkar sāya kajiwui vang eina. Ara iwui naongarābing hi, ngakaikhana Delhi li leiya, ngakaikhana Imphal li leiya. Kha thālala, phone sālaga, WhatsApp call sālaga, seihā sāngaruma. Hi darkar sāi. Ithumwui thangkachiwui, aja kathā, na aja kathā kaji hi khararchan sālaga, chānsam sālaga, ithum seihā sāngarumma. Nathumlila katomngai. Bible hi kayākhana hili i haokaphok eina kakup eina tangda pāhaira jiakha zangda leira. Kachungkhala makapāla zangda leira. I thāda khareli Psalms eina Proverbs mang kapāna. Pākha Number lira, Leviticus lira, yang khangateili rākha mapāngaithu, ngachang chathai kaji kachungkha samphanga. Kha Bible hi kapā hi darkar sālāka kaji hāngngai. I aja nathumwui mangāli nganinglaga hāngngai, 12 shimang pāhaira ko. Hili mi kachungkha 100 lang, 200 lang pākahai zangda leira. Phālāka. Bible kapā hi naongarābingli tamchitheisa kajiva kharing kharakwui awor chi hili zanga. Kharing kharakwui awor chi hili zanga. Ithumna phap makatā, mirinli ina phap makatā, as kachi khangahān atamli Bible li zanga kaji hāngngaiya. Arui ithumna Bible kapā hi ngachang machatpaimana. Church kakālila Bible phunglaga kāsa kaji hāngngaiya. Bible hi ithumwui vanga kayākha mahai khala. Bible wui khararchan hi pālaga ithum kayākha tamkhui khala. Hi maleisāni chiakha ithumwui kharing kharakli direction mikhavai chotlāk sāra. Ithum hi Vareshi akha sālaga kathāda ringra khala kaji hi pung apā sāra. Kha Bible hi leihaokida, Bible hi pālaga hili tamkachithei chi nathum katongana kapā chi naongarābinglila pāchitheisa kaji hi hāngngaiya. Laga khararchan akha, aruiwui wungnao, second wungnaobingwuili 22, 23 li, Josiah da awunga china kathā, ningkhami lairik chi horhailaga, malaihailaga, haikahai chi ana phākhuilaga, ning ngateilaga, katonga chiwui eina ningkhami chi latluida pākakhui samphanga. Chithāda sāda ithumwui Bible hi khungkuili hailaga, mapāla khungkuili haikhavai maningmana. Kala tangparli haikhavai maningmakho. Kha Bible hi pālaga hiwui eina tamkhui shukhui khavaina kaji chi hāngngai. Kha Bible kapā chi avāngarā, avungarābingna pāchitheilaga naongarābingli tamkachithei hi darkar sāya kaji hāngngai. Kakathumali church kakā, otram khangatha, Varivarāwui kahāng khanganā, iwui talent hi Varivarāwui vang otram khangatha kaji hi darkar sai. Mi avavali Varivarāna talent kayākha mihaida lei, katonga thei. Ishi hili rāda khalei katonga hi thei, talent Varivarāna mikahai chi. Kha ina shichinda leila? Hili rāda khalei choir bing hina laa kasā, hi athumwui talent na. Yang, athumna shichinda khalei chi Varewui ningyāng khaungna. Na i, iwui talent shichinda leila? Kala ithum church kakā, mirin kharing kharakli church kakā, naongarābingli thānlaga church kakā kaji hi ringchitheida leila? Church kakā hina, hi eina i phāhaira kaji maningmana. Hili church kakābing hina i katharna kaji maningmana. Iwui ngasotnao akha leiya. Nganuilakha ina church kāsa da hāngakha, o, nathum tharkhamathengabing kālu, ithum morei kaphungbinga makāngaike da kahāng ngavai. Chi maningmana. I tharmathenga da kakā maninglāk sāmara ithum katonga hi. Kha i morei phungsālala, iwui mirin kharing kharak hili, thangthang mirin kharing kharak hili, Bible wui tui nganālaga, Varewui tui nganālaga, Vareli masotmilaga, Vareli khorumlaga, seihā sālaga, chiwui ringkaphā, kala chili tamkhuilaga, athei khamatheiya mirin ringngaiya da kharāserna da phaninga. Ithumwui church kakā hili khamataiya akhava, naongarābing aja laa kasā, seihā kasā, letter kapā, Bible kapā, kayākha ringphā. Chikathā nao chi, naoda rarlala mamalailākki kaji. Inaongarābing, nathum chithāchinglu kaji hāngngai. Nathumli Varivarana somiranu, chang, laga chithāda tamchithei kahai naongarābing chi mamalailākmana. Shongfa lamhāngli, marakhali, ithumli, okathuili ringhaokida, naongarābing hili makaphāna kasui hi kachungkha lei, okathuina kasui hi kachungkha lei. Aruiwui atamliva phone leihao, computer leihao, cinema leihao, phone chili kachikathā cinema yangda leikhala matheimana. Chakashi kachungkhala shokda khaleina. Chithāhaiakha, athumli kachikathā, athumna church rākahaiakha, athumwui ngasotnao chi Vareli kathei ngasotnao samphangra kaji hi hāngngai. Athum rarkāakha, Vareli kathei ngasotnaobingli ngasoakha, athumwui mirin kharing kharak chi mashungda ringra kaji hāngngai. Vareli kathei shimkhurli ngashikakha, athum hi, athumwui kazat kakārli shongfa manguila yang khamashungli zatra kaji hāngngai. Thākha, ithumwui naongarābingli kachikathā apam, kachikathā atam, kachikathā mili ngasotnao ngasāngasaksi, chi hānga jihaokida, iwui naongarā chi khamathānao, church kakānao mangli ngasongasakra kaji maningmana. Mina kahāngpava yang, ithumna naongarābingli kashu katamli, ithumna mathālāk eina khayang thāda, athumwui manglārinlila ithumna mathālāk eina phāwuimi kaji hi darkar sāi kajina. Athumli thangkhanida athumna rālaga, ava, i ajuva phazārala majimana jidala, i ajuva tarumangrala majimana jidala, thākha, i aja church kārala, i aja seihā sārala kaji hi mangahān ngayimana. Mangahān ngayimana. Ina Vareshiwui mirin ringakha i mangahān ngayimana. I aja church kāsika makāsikhala maphaning ngayimana. I aja seihā sāsika, Bible pāsika machukmaja ngayimana. Sākharanna. Ithumna masi, yang, masi ithumna khaksuida lei, khalei thāda, hila ithumwui manglārinwui kashak kazāna. Chi ithum theisera, makathei makazangmana, makasāwui tuina. Chang, aja ina nathumli hāngkhangai kathum chi hāngngaira. Olympic Games li ithumna TV li khayang atamli meiwon chi, torch chi phungda, haokaphokli meiwon hi phungda, kakupli meiwon hi sāshimit haoda. Awo ayi ngarābingna taluili meiwon hi khuirāmi kahaida, manglāwui meiwon hi khuirāmi kahaida. Thākha na ina naothotbing chili meiwon chi chuilaga mira ka, thilaga mira khala? Chiwui thao chi, meiwon chi chuikhavai thao chi ithum atam atamli thao chi sangmiki kaji, yang, mamitkhavai. Ina athang hāngkahai thāda, kong chi sākhamathā chi darkar sāi. Avā ngarābing, na i naothotbingli khi shim luikat haimira khala? okathuiwui shim luikat haimihailaga, china shaphaira jirala? Aruihonwui thotliva, shimlui khangapai, yang, akha eina akha yuikashi yangkashi kachungkha leida leida. Hina kachili vāra khala? Hikathā otsak hi masāla, ithumwui manglārinwui meiwon hi masāshimit haisei. Ina ithumwui thotchanli 2022 wui avāngarābing china manglārinwui meiwon chi sāshimit haowa kaji avāng masāngasakngaimara. Church wui thotchanli mipā china manglārin hi sāshimit haowa, athumna hi sāshimit haowa da iwui aming chili kapini ja, i chi masāngaimara, na masāngaimara. Chithāhaiakha Bible li hāngkahai thāda, yang, athang Bible li pākahai thāda, kharing kharak mashunglaga ringsei. Ithum Vareli ningyāng ungda masot chikatsei. Church kakā chi mathānda kāsei. Bible kapā, seihā kasā mathānda sāsei, ringphālāk eina, yang, Vareli ngacheelaga ithum otram ngathasei. Milila mitheisei. Iwui mang, iwui shimkhur mang ringphāhaiakha kuphaira machisei. Milila mitheisei. Kala Varewui wungramwui vangla mitheisei. Iwui naongarābingla Varewui wungramwui vang otram sākhangatha mi avavu ngasāngasakngaiya kaji ava avā ngasāsei. Kajiya verse 10 li hāngkahai, Vareli makhangachee mibing chiva kathāhaodo, khikha makhaning ngasāhaowa ji. Khikha makhaning ngasāhaowa. Na i khikha makhaning ngasāngaika, na i Vareli leikashiya, Vareli kahāng khanganā, naongarābingli leikashiya, ithumwui church li leikashiya, ithumwui rārā kaji naothotbingli leikashiya mi ngasāraka, kathāra khala kaji hi nathumli aja zimiksho hi hānglaga tānghaoga. Shākahai, nganākahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu.